sana kurnuz diyeceğim. Asker! Asker! Çabuk olun çabuk! Lanet olsun gözüm! Arya! Onu hemen götürün. Ulan! Ulan! Etme çocuk mu değil lan beni! Baba emrini fırlatmanın yalanıyla! Bırak beni! Kostas! Çocuğu götürmesi için Arya'ya yardım edin. Yok etme çocuğu! Bırak! Bırak beni! Gelemeyecek o çocuk. Bırak beni! Çocuğun bize lazım. Bırak beni! Nereye kaçırdıysa gündüzü buluruz evelallah beyim. Bu işi yapanı değil, yaptıranı bulmak lazımdır Ertuğrul Bey. Bu işi kimin yaptırdığı bellidir. Soysuz Ares. Bizi kendi obamızdan sırtımızdan vurdu. Bizi merhametimizle tuzağa düşürdü. Bu yaptığı kalpelikle hem kendi canını hem de kalesini pençemden kurtarmak ister. Lakin indi gazabında beter olacak Bamsı. Önce Turgut'u zehirden kurtardı. Şimdi bu kahpeliği yapar beyim. Beyim kaç yüzü vardır bunların beyim. Kaleyi basacağımızı öğrendi Bamsı. Buna mani olmak için de gündüzü kaçırdı. O vakit inlerini basalım beyim. Hem o itin canını alalım hem gündüzün canını kurtaralım beyim.
sen gireceksin. Yanında birkaç askerin olacak. Ares'in huzuruna varıp onun güvenini kazanacaksın. Gündüz'ün nerede olduğunu öğreneceksin. Kaledeyse nerede tuttuklarını, değilse nereye gönderdiklerini. Eyvallah Ertuğrul Bey. Merak etmeyesin. Niko'yu tekrar sorgula. Neler bildiklerini iyice öğren. Ares'in huzuruna çıktığında senden şüphe etmesin. Ben de yarın Ares'i görmeye geleceğim. Neden Rubim? Ares, eğer kendinden şüphe ettiğini bilirse tedbirleri arttırır. O vakit Gündüz'ü kurtarmamız da zorlaşır. Ben de bu yüzden Gündüz'ü onun kaçırdığını bilmiyormuş gibi davranacağım. Gündüz'ü bulmak için yardım isteyeceğim. O da böylece rahat olup gaflete düşecek. Gündüz kaledeyse kaleden çıkmayacağım. Gece vakti oğlumu kurtarıp öyle ayrılacağız o kaleden. Kaleye geldiğimde senden malumat alacağım. Vereceğin malumata göre hareket edeceğiz. Hazırlıklı olasın. Ertuğrul Bey. Bunu sorguladıktan sonra ne yapayım? Cenk bitene kadar beklesin. Ares'in kellesini boynuna asıp hikayeye göndereceğim onu. Başına bir adam bırakın. Eyvallah Ertuğrul Bey, merak etmeyesin. Batsız kardeş, batsız kardeş. Sana bir diyeceğim vardır. Kardeş, Turgut ve beyimle kaleye gittiğimiz vakit Maria denilen bir hatun vardıydı yanımıza. O belli ki Ares'in cariyesidir. Simko denilen tüccarın kölesiymiş bir vakitler. Simko bu hatunu Ares'e hediye etmiş. Bunu neden size dedi ki? Kardeş, belli ki bu hatunun bir kuyruk acısı vardır. Sen eğer bir deşirsen hatunun acısı neymiş öğrenirsin. Eyvallah Bamsı kardeş. Eyvallah, eyvallah Aziz kardeş. Şuraya! Şuraya çocuk!
istersin? Belli ki aldan dönmüşsün. Öyle. Elim boş gelmedim çok şükür. Ama bakıyorum senin elin boş. Avın pek bereketsiz geçmiş herhalde. Ha? Boş kelamet mi bırak şimdi? Kırca kayıptır. Onu arar durulduk. Kıracak kayıp. He, ne olmuş? Hani izine rastlamışımdır. Karşına çıkmıştım diye bir sorayım dedim. Güya biriniz Alpbaşı, biriniz de obanın hatunusunuz. Ama bir Alpinize dahi sahip çıkamazsınız. Bir de bana sorarsınız. Alpinize de ben mi sahip çıkacağım ha? Karıcanın ortada olmayışı bizi huzursuz eder. Biz huzursuz olursak bu obada kimse huzur bulamaz. Bilesin. Hoş geldin Turgut. Ne oldu? Kırçanın izini bulabildiniz mi? Bulamadık. Hiçbir iz yoktur aslanım. Ne oldu da dönmedi hala bu kırça? Merak etmeyesin. Elbet izini bulup ona sağ salim ulaşacağız inşallah. Kırça ne olursa olsun imdiye geri dönerdi Turgut. Hala gelmemiş olması hayra alamet değil. Hayır de ki. Hayır olsun aslanım. Bahadır Bey'in ona bir şey yapmış olmasından işkillenirim Turgut. Buna cüret etmesi, canından vazgeçmesi demektir aslanım. İçinde kor gibi intikam ateşi tutuşmakta. Gayrı ondan her şey beklenir. Kırca Alp'ime bir şey yaptıysa onu kendi ellerimle öldürürüm. Merak etmeyesin. Bir kahpelik yapmasına müsaade etmeyeceğim. Her ihtimale karşı tedbirleri artıracağım. Sen müsterih olasın. Ertuğrul. Ertuğrul. Evladımızı kaçırdılar. Gündüzümüzü kaçırdılar Ertuğrul. Kim bilir şimdi nerededir, ne haldedir. Sen evladımızın canından yana tasa etmeyesin Halimem. O sağdır. Allah'ın izniyle de sağ salim sana getireceğim inşallah. İnşallah. Bunu yapanların derdi ona zarar vermek değil. Bana diz çöktürmektir. Ares midir beyim? Şeytan. Önce Ertuğrul'u kopardı bizden. Şimdi de gündüzümü kaçırdı. O soysuz gebermeden hiçbirimize huzur yoktur. Oğul, bu nasıl bir insafsızlıktır böyle? Şuncacık çocuğu kaçırmak da ne ola? Mutlaka kaleye baskın yapacağımızı öğrenmişlerdir ana. Kale baskınını engellemek için de gündüzü kaçırdılar. Ertuğrul, ya gündüze bir şey yaparlarsa? Biz bu acıyla nasıl yaşarız? Ben istediklerini yapana kadar
Gündüz'ü ellerinden kurtarıp yeri göğü onlara dar edeceğim. Lakin aklımı kurcalayan başka bir şey vardır. Darius nereden öğrendi baskın yapacağımızı da Ares'e haber etti. Beyim, sen baskın yapacağını konuşurken Gündüz yanımızdaydı. Cenk'e gideceğim dediydi. Anlaşıldı. Darius, Gündüz'den öğrenip haber etti. Allah'ım yarabbim. Açın kapıyı! Arkama geç. Bilal kimseden korkmaz. Hele bir hatunun arkasına saklanmaz. Ares yapma çocuk o. Çekil önünden. Gözünü çıkartıp babasına göndereceğim. Buna izin veremem Ares lütfen. Çekil önünden dedim sana. Hayır. Belanı bulacaksın Ares. Babam seni doğduğuna pişman edecek. Senin de babanın da canı cehenneme. Fırat. Ne yapıyorsun? O ölmemeli. Kutsal davamız için yaşaması gerek. Şuraya bak. Gözümü çıkardı. Yoksa Yüce İmparatorluğumuzu bizden beklentilerini düşürer. Sen öfkeni yenemezsin. Hem onu öldürürsen bütün çabalarımız boşa gidecek. Elimizdekiler kaleye saldıramaz. Birliğimiz yakına gelecek. İşte o zaman hepsini kılıçtan geçireceğiz. Bu çocuğun kim olduğunu ya da burada olduğunu kimse bilmeyecek. Anladınız mı? Seninle ve babamla da daha hesabımız bitmedi. Peki ya sen Samsap? Darius'u en son ne vakit gördün? Çocukların yanında gördüm. Gündüz'le konuşuyorlardı. Yanlarına vardım. Gündüz Darius bize masallar anlatıyor dedi. Sonra da gitti. Ondan sonra o solisiti bir daha göremedim. Ben sana Darius'la ilgili ne tembih ettim Samsa? Sana derim Samsa ne tembihledim? Tedbirli olmamızı, ona göz kulak olmamızı tembihledim beyim. Sen ne ettin? Göz kulak ol dediğim adam. Güpegündüz obadan bey oğlunu kaçırdı da ruhun duymadı. Sen haklısın beyim. Bu tokadı kendi öz evladım için değil, hepimizin evlatları için attım. Bugün obadan beyoğlu kaçırılıyorsa, yarın sizin ahmaklığınız yüzünden hepimizin evlatları kaçırılır. Şimdi hepiniz pusatlarınızı artık bana teslim edin. Bir vakitte gözüme gözükmeyin.
Ares'le konuşacağım. Oğlumu onun kaçırdığını bilmiyormuş gibi davranacağım. Gündüz'ü kurtarması için ondan yardım isteyeceğim. Neden yapacaksın bunu? Gündüz kalede mi değil mi öğrenmek için. Bir adamımı Nikia'dan gelen tüccar olarak kalenin içine yerleştirdim. Ben Ares'i oyalarken o da kalenin içinde ne var ne yok öğrenecek. Ares savaş istemez. Bizimle baş edecek kadar güçlü olmadıklarını bilir. O yüzden oğlumu kaçırdı. Hanlı pazarın başına Niko adlı bir tüccarı getirip ticareti ele geçirmek istedi. Ben de onun istediğini veriyormuş gibi davranacağım. Oğul, Allah yardımcın olsun. İnşallah hayırlısıyla gündüzümüzü kurtarıp buraya gelesin. İnşallah. İçerideki adamımdan malumat gelene kadar bekleyeceğim. Ondan malumat geldiği vakit Allah'ın izniyle Gündüz'ü alıp geleceğim. İnşallah. İnşallah. Sonra da o kaleyi Ares'in başına yıkacağım. Tüccar Niko geldiler efendim. Tekfur Ares. Size imparatorumuzun selamlarını iletin. Hoş geldin Tüccar Niko. Geçmiş olsun efendim. Umarım iyisinizdir. Nasıl oldu? İmparatorun gönderdiği askerler. Onlar nerede? İmparatorumuz kalenin savunması için özel mancınıklar yaptırdı. Fakat mancınıklar ve arabalar kafileyi yavaşlattığı için ben komutan Theodor'dan özel izin alıp askerlerin korumasıyla önden geldim. Peki ya sana gönderdiğim adam? Yorma. Olanları anlattı. Her şeyden haberim var. Ona geldiğimizden emin olduktan sonra Ikea'ya gitti. O zaman buraya niçin geldiğini biliyorsun Tüccar Niko. İmparatorumuzdan istediğiniz gibi. Hanlı pazarın başına geçeceğim. Siz de ticaretin tek hakim olacaksınız. Ya, bunu söylemesi kolay. Nasıl yapacaksın peki? Merak etmeyin, Tekfur Ares. Hazırlıklı geldim. Anlatacaklarım eminim çok hoşunuza gidecek. Güzel. Gel. Yemekte konuşmaya devam edelim. Şerbet dökeyim mi beyim? Destur var mıdır beyim? Gelesin hele. Vaziyet ne durumdadır Kayatekin? Obayı kolaçan ettim beyim. Turgut Alp her yerde tedbirleri arttırmış. Kırcadanmayınca bir şeyler olacağından işkillendi elbet. Baskını bu gece yapmak olmaz. Neden ki beyim? Çağdar Alpleri Turgut'a itibar ederler. Turgut başlarında olduğunda çok kan dökülür. Elime Alp kanı bulaşırsa itibarım sarsılır. Obada huzursuzluk başlar. Bu da bana kaybettirir. Ya ne yapacağız beyim? O Turgut bugün Kırca'yı bulamadı. Ama yarın bir daha aramaya çıkacaktır. O vakit biz de harekete geçeceğiz. Şimdi doğru Sancar'ın yanına gidesin. Kimseye görünmeden. Turgut aramaya çıktığı vakit kılık değiştirerek onu öldürsün. Turgut'un canını alır almaz gelsin. Otağı oğlumla beraber alacağım. O vakit Ertuğrul görsün bakalım. Onun hükmü mü üstünmüş yoksa Bahadır Bey'in hükmü mü? Buyruk senin beyim. Destur var mı beyim? Beyler de geldi.
gel. Hoş gelmişsiniz. Buyurun. Oturun hele şöyle. Sizinle çok mühim bir meseleyi konuşacağız. Şimdi birer şerbet içeriz hatun. Nöbetçileri arttırdım. Her tarafa fazladan hak yerleştirdim. Kuş uçsa haberimiz olur. Diğer alplerde kırca yaramaya devam ederler. Bahadır Bey'in ona bir şey yapmış olmasından korkarım Turgut. Şayet ona bir kötülük ettiyse gözümü kırpmam. Kellesini bizzat ben alırım. Ondan her fenalık beklenir. Ben de yarın tekrardan kırca yaramaya gideceğim. Sen de opada gözünü dört açasın. Belli ki o burada durdukça bize huzur yoktur. Gayrı elbisat'ta beklemek gerek. Eğer bir hadsizlik daha yapmaya kalkarsa andolsun onu ata kılıcımla doğrayacağım. Venedikli tüccar Alessandro, baharat ve kıymetli taşlar taşıyan kervanlarını Hanlı Pazar'dan geçirmeyi kabul etti. Peki ya Konstantinopolis'teki tüccar? Şimdi hatırladım. Konstantinopolis'te Ares'in yakın bir dostu var. Tüccar Ricardo. İkisini Hanlı Pazar'da buluşturacağım. Cevalet! Eski tüccar dostunuz Ricardo. Kendisi sizi buraya ziyaret etmeye gelecek. Ricardo'yu görmeyeli çok uzun yıllar oldu. İş vesilesiyle görmek de çok güzel olacak. Maria, gel. Tüccar Niko ile tanış. Hanımefendi. Küçük dostumuz nasıl? Hiçbir şey bitmiyor. Onun için üzülüyor musun Maria? O daha çocuk Ares. Geberse bile umurumda değil. Ya onu adam edersin ya da... Merak etme. Onunla ilgileneceğim Ares. Seninle yarın konuşmaya devam ederiz Niko. Daha konuşacak çok şeyimiz var. Ama şimdilik iyi geceler.
salim kurtarıp sana getireceğim. Bu acı ninelerin son bulacak. Gündüzüm. Merhametimiz nasıl maraz doğurdu görür müsün Ertuğrul? Sana da mahcup. Evladımıza ben sahip çıkardım. Halime. Senin hiçbir suçun yoktur. Her şerde bir hayır vardır. Bizim merhametimiz derya gibidir. Düşman bir damla çirkef damlattı diye o deryadan vazgeçmeyiz. Varsın merhametimiz bize maraz olup dönsün. Bizden de intikam olup geri döner. İnşallah annenin bulduğu izleri kaçırmışsındır. Dua edesin aslanım. Selametle gidesin Turgut. Kırçayı da sağ salim bulup obaya dönesiniz inşallah. İnşallah. Oğuz. Sen burada kalıp obaya göz kulak olasın. Emrallah Turgut Akbaşım. Turgut nihayet obadan ayrıldı beyim. Yanında çok az alp var. Sancar beyim onun işini kolayca bitirecektir. Turgut'un işi bitince Aslan'la Alper'in de eli kolu bağlanacak. Bizim de işimiz kolaylaşacak. Şimdi tayakkuz halinde olup Sancar'dan gelecek müjdeli haberi bekleyeceğiz. Yemek yemezsen büyüyünce güçlü bir savaşçı olamazsın. Savaşçı olmam için sizin yemeklerinize ihtiyacım yok. Anamın yemekleriyle arp oldum ben zaten. Sen buradan çıkmak istiyor musun? O zaman güçlü kalman lazım. Güçlü kalmak için de yemek yemelisin. Güçlü kalacağım. O düşmanı nasıl kör ettiysem hain de arıyorsa da hesap soracağım. Elbette soracaksın.
Prens'e geldiğimi haber et. Ona diyeceklerim var. Asker. Tek Profesör Ertuğrul Bey'in geldiğini haber ver. Çabuk. Efendim, Ertuğrul Bey geldi. Alpleri yanında mı? Sadece birkaçı. Odama al. Emredersiniz efendim. Ayağıma geldin. Ayağıma geldin Ertuğrul. Hesap sormaya gelmiş olabilir. Belki de. Ya da benden yardım istemeye gelmiştir. Turgut Alp'in hayatını kurtardığım gibi şimdi de oğlu Gündüz'ün hayatını kurtarmamı istiyordur. Doğru. Arkamızda hiç iz bırakmadık. Çocuğun sizde olduğunu bilme ihtimali imkansız. Evet. Ama tahmin ediyordur. Yine bize oyun oynayacak. Peki ne yapacaksın? Ben de aynısını yapacağım. İkimizden birinin kellesi gidene kadar bu oyun devam edecek. Titan. Sen de gel. Bir köşede saklan. Konuşmaları dinle. Buyurun Ertuğrul. Alplerimizi haberdar ettin mi Kayatekin? Ettim beyim. Birazdan hepsini yoklayıp baskına hazır halde yerleştireceğim. Siz ne yaptınız? Alplerle konuştunuz mu? Konuştuk beyim. Üstelik olası. Harekete geçtiğimizde bazı alpler saf değiştirip bizden yanıldı. İyi, iyi. Turgut obadan çıktı. Sancar birazdan onun işini bitirecek. Unutmayın. Obada tek damla kan dökülmeyecek. Aslan'la Turgut hariç kimsenin canına zarar gelsin istemem. Tedbirinizi ona göre alın. Emredersiniz beyim. Bu hadiseden sonra Ertuğrul Bey üstümüze gelecektir. O vakit ne yapacağız beyim? Merak etmeyin. Ertuğrul istese de istemese de benim beyliğimi kabul edecek. Zaten Aslan'la Turgut'un işi bittikten sonra sıra Ertuğrul'un kellesini almaya gelecek. İzler bu yöne gider. Haydi Alper. Turgut Alp tuzağımıza düştü. İzleri takip ediyor. Unutmayın. Bu ölüm kalım cengidir. Çavdarların birliği ve dirliği için Turgut'un ölmesi lazımdır. Bunun kellesini almayı bana bırakın. Siz buradan gidin. Anlaşıldı beyim. Siz de şuradan. Siz benimle gelin. Anlaşıldı beyim. Bu kalım bu defa
Hoş geldin Ertuğrul Bey. Hoş gördük Tekfur Ares. Gözüne ne oldu? Talihsiz bir kaza. Düşmanını tanıyan her vakit büyük kahraman olur evlat. Onu zayıf yerinden vuracaksın. Aynı Basad'ın Tepegöz'ü gözünden vurması gibi. Geçmiş olsun. Buyur gel şöyle oturalım. Geleceğini bilmiyordum. Ziyaretini neye borçluyum? Oğlum Gündüz. Obadan kaçırıldı. Oğlum mu kaçırıldı? Hem de obadan. Böyle bir şey kim cesaret eder Ertuğrul Bey? Darius adında Rum bir tüccar. Eşkıyalar onu yaralamış. Biz de merhamet gösterip yaralarını iyileştirdik. Konuk ettik. Sonra da oğlumu kaçırıp gitti. Demek Rum bir tüccar ha? Bunu duyduğuma çok üzüldüm Ertuğrul Bey. Ama dediğin gibi ise muhtemelen köle pazarında satmak için kaçırmıştır. Ne için kaçırdığı umurumda değil Ares. Lakin bir an evvel oğlum Gündüz'ü kurtarmam icap eder. Bilirsin. Sana bir minnet borcum var. Turgut Alp ve Aslan Hatun'un canı için. Mühim değil Ertuğrul Bey. Netice itibariyle beraber iş yapan insanlarız. Bu konuda da sana sonuna kadar yardımcı olacağımı bilmeni isterim. Ben de bunu bildiğim için sana geldim Ares. Sen Rum tüccarları iyi bilirsin. Nereye giderler? Ne yaparlar? Bu konuda en çok malumatı olan kişi sensin. Sana memnuniyetle yardımcı olacağım Ertuğrul Bey. Asker! Adamlarını etrafa sal. Ulaşabildiğin tüm Rum tüccarları sorgula. Ertuğrul Bey'in oğlu Gündüz kimin elindeyse derhal bana getirsin. Yoksa söyle onları teker teker kellelerini alacağım. Emredersin efendim.